Pōminki po latośnym faszingu. Dzisiej niydziela, już po ôstatkach, tańcować niy lza, ale poôsprawiać idzie. A spōmnieli mi sie sam terozki słōweczka Jana Kochanowskigo. To moja nojwiynksza wada, że tańcujã bardzo rada. Powiedzcież mi, me sōmsiady, jest tu która bez tej wady? A ôno zawdy, i to ôd sto pierōńsko starego piyrwyj, wszyjske rady tańcowali. I u niyjakigo Bricknera szło kejsik wyczytać, i ôto rzeknã terozki tak po naszymu, iże Niymiec przodzi znoł ino rumraje mieczowe, ale tańcowanie chopcōw z dziołchami, lebo samych dziołchōw, to dziepiero ujrzoł u Słowianōw i we bliskości Ślōnzokōw. Bez tōż tyż słowiańske miano taniec przewekslowoł na niymiecki. Ô tańcowaniu szłoby godać godzinōma, ale jŏ wiym, że terozki spōmnieć kōmuś polōneza, te tańcowanie jak szykowny pochōd pod szumnõ muzyka, z kerōm za starego piyrwyj bōł szlus, fajrant ze balym, kej wrōz wszyjskich bezuchantōw gospodarze pytali do jodła, to tela, co elefanta pokazować we zoo. A już zaś we Krakowioku, we Mazurze, no i we Trojoku pokazywoł sie cołki charakter Ślōnzokōw, Polokōw. Inksze ci niy Poloki, choby i tam nojgryfnij tańcowali, niy bydōm tego poradzili tak wytańcować, jako i my. Tu ale mi sie spōmnioł inkszy taniec, polka. I wiycie, co to je? Co to niy ma, blank niy ma polski taniec. To je taniec czeski, morawski, kerego miano bierze sie ôd czeskigo słōweczka pólka, co znaczy genau połowa, bo tak na isto kożdy krok, jak to żabojady godajōm, pa, je tak richtig takim ino pōłkrokym. Tańcowało sie go u nos kajsik ôd piyrwszyj ćwierci 19. wieka. Jŏ już sam kejsik ôsprawiōł, jakech sie na balanga rychtowoł i bez tōż niy bydã już zaś powtŏrzoł. Tela, co zawdy boczuł, iże normalny chop musi jeszcze we chałpie szluknōńć ze dwie sety, coby mu sie kulasy, kolana rozlajerowali, bo inakszy je po ptokach. Baba chce tańcować, a chopowi kolańska zgrzypiōm, choby dźwiyrze ôd stodoły. Dobrze je tyż mieć pora sznuptychli po kabzach, bo kejby tak sie przidarzyło naszyj staryj, co sie klajd pokido bigosym, lebo ij za cycynhalter wleci kōnsek kotleta, abo wyprasknie ij ftosik nowy gebis, to mōmy choby znŏt. Terozki już ze gorzołōm niy było we karnewalu knap i niy trza było ze trzi epy flaszek ze sia na zabawa smycyć, bo to wszyjsko szło dostać już we szynku. Jŏ zawdy mioł rŏd tańcować. Ale tak jakosik za ôńskigo roku byli my ze Elzōm na takij zabawie, kaj muzykanty żnyli jak ci, jak sto dioskōw. Larmo ci było, iże szło ôguchnōńć. No i wiycie, kej zaśpiywali: „A teroz idymy na jednego”. Poszli my ze kamratym do baru, kej my już mieli szluknōńć po sznapsie, godōm ci tak ku niymu: „Franc, Franc, wiysz, te moderne muzykanty corozki głośnij grajōm, prowda?” A ôn mi na to prōmp: „Ja, ja, dziynki, moja staro już je zdrowo, a u ciebie co słychać?” No, mōmy już tyn karnewal za sia, ale idzie jeszcze chociaż ino porozprawiać ô tym, co było, i wrōci sie pewnikym na bezrok. Idzie na isto jeszcze ino porozprawiać i ô tańcowaniu, ô balangach, inkszych uciechach, po kerych ôstowo ino tyn drugi dziyń. W tyn czas, kej gowa je nikej kachlok, nogi trza tōnkać we waszbeku, a na kaca już blank żodyn ômszlak niy hilfnie. Jŏ już sam niy rozprawiōł, iże niy mōm za tela rŏd po tyj polityk, ale ôd nij zowizo niy do sie ôdchlasnōńć. A iże byłech kejsik rajcōm we Chorzowie, co mi niywtorzy jeszcze ciyngym niy dajōm pokōj i na sztrece napaszczujōm. Jak wōm, panie, to, panie, sie, panie Ojgyn, podobo ta naszo władza, po tym, kej ludzie endlich wytrzaśli tego na wieki wieków, amyn, prezydynta Chorzowa? Pytajōm sie niywtore, kere niy spokopili jeszcze, iże już niy ma ôd 10 lŏt rajca w tym Chorzowie. Ano, rzeknã tak, jak to było we starym wicu ô Mośku. Padōm jŏ im na to. Kejsik jeszcze przed wojnōm pojechoł krakowski Żyd Mosiek do Rusōw, do samiuśkij Moskwy, deptoł tak po tym placu czerwonym, za tela nic sie tam interesantnego niy uwidzioł, sztopnōł jakigoś Ruskigo i pytoł: „Wybaczōm mi ôni, ale co to je tam takigo, na co jŏ terozki zaziyrōm?” „A to je nasz Kreml.” „A to ci jeszcze jedyn Kreml. A po jakymu ôn mo teli srogi mur naôbkoło?” „Ano mo, skuli tego, co za tym murym robi nasza władza ludowo.” Miarkuja, miarkuja, wōm idzie ô to, panoczku, coby ône, coby ta władza niy poradziyła na miasto pitnōńć, prowda? No toż jo bych tyż na taki mor u nos we Warszawie doł na ściepa. Ojgyn z Pnioku.